back now. Momsy, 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 no go back again. Momsy, please. Momsy, Momsy, this is not ordinary. Don't go back. She said we should look for people to. She dey do always o. Momsy, how do we get this girl? Hello guys, it's Rosie here. It's another beautiful day, and as you can see, I'm with someone you like to hear from. So Momsy here explained so many things to me on WhatsApp. So she said she need my help, and I told her that she should take the girl to the hospital because she told me that her daughter is not feeling well. She's insane. I said, "Can't you take her to the hospital?" She said the man sef wey dey take care of them don kukuma leave them ever since the girl ran mad. So I said, "Okay, let me contact my pastor," because she said I should help her with the pastor's contact. So I said, "Okay." So I already told the pastor everything. The pastor is already here with us. So, Momsy, I beg, just tell my audience everything wey you tell me. Already, the things wey you tell me, I don already tell pastor. She don put am in prayers before she set the meeting for today. So I still want me to tell my people so that they go understand the reason why we dey here. My name na Faithful Obi. My daughter, since I marry to her father, nothing we get. Na poverty. From my youth, na I marry to their father. And na only two children I get, two girls. But since this my children dem grow up, especially the second daughter, no man. Especially this man wey wan marry this my daughter. The man dey really take care of us. Anything wey I need, the man dey provide. But suddenly, I no know wetin happen. The day of our marriage, especially the wedding, my daughter just run. In fact, I don't even understand the way my daughter just run mad. I don't know. Na only God. The thing don tire me. This my one of my neighbor na tell me say this madam go fit help me. Na im make I come meet her. But the way my daughter take mad, my people, I no understand. I no know whether na spiritual o. And my family no madness. My husband side sef, nobody wey dey mad. My mother side sef, nobody wey dey mad. My father side sef, nobody wey dey mad. Why my daughter, my daughter wey dey give me joy, wey dey give me happy? Since the day wey my daughter run, na so the man sef run. So I no know where I wan take start. Now hungry sef wan finish us because na the only man wey dey take care of us for my life since wey my husband die. Na this man train two of my children, all my two girls dem, go university, train them. So Okay, this man wey she wan marry, na he come train them like this. Train the second one and the first one. I no get anything na since when we no even get before my husband even die. So since when my daughter know this man wey wan marry her, now the man get money, come dey train them because of say him love her, also love her, take care of us like say tomorrow no dey. Suddenly my daughter just run mad. So the thing tire me, e tire me. Na im make my every day I dey cry for good 5 years. At times she go dey dustbin, times she go go dey under completing building. Na so I dey follow her up and down, day and night, under rain, under sun. So e don tire me. Na im make Madam, madam, sorry. It's okay. Relax, just relax, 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 relax. Sorry, I feel your pain. I understand what you're going through, but just relax, eh? I beg. Ah, it is painful. So you mean since when your daughter, this girl, ran mad, the husband sef wey suppose marry her come run too? Run. Now we dey for hungry. But you sure say the man hand clean? This man. The man no do anything. I no know where this thing dey come from o. You don carry her go hospital? I know say I don tell you before. You say no be hospital matter be this. No be hospital matter. We don carry her go hospital. No way. You don tell your pastor make dem pray for her? Madam, my neighbor say you go fit help me, abeg. Any way wey you go fit help me, abeg, help me. Madam, like I told you before, me, I no go fit help you. Na only God na go fit help. You understand? Then I wan ask you again, eh? This your daughter, you say you get two. Yes. The second one, the one wey dey run mad now, na im be the younger one. Yes. So the elder one, where she dey? She dey do her own business. The man wey wan marry her younger sister open big shop for her, so she dey do her own business. Ah ah, this man really try o. Like, he open big shop. Shop for the elder one after she graduate. Yes o. Jesus, madam, don't tell me you are crying o. It's okay, it's okay. Oh my goodness, I'm so sorry. Ah, no, no, no. Don't worry, madam, eh? Everything will be okay. But if that man really love your daughter, he no go run, leave her like that now. You know say himself don try now, man. I no go understand the man. Leave out that man. Anybody wey dey do my daughter, that person go take am. Chai. Madam, madam, it's okay, it's okay. This cry is becoming embarrassing. I beg, it's okay. We don't even have hanky here. I want to ask you, how many? When was the wedding? When this wedding take place? The wedding take place for good 5 days. E don pass 5 days. 5 days ago. So since that 5 days, now this girl just run mad like that. Man. I wan ask you, the traditional, they do am well. Everything was okay. Everything was okay for the church, for altar. Na the altar, na so my daughter just run mad suddenly. They go slap the pastor. For the first time she dey laugh, I was thinking it was joke. Fine, no, she don run mad. Jesus, Jesus, madam, I'm so sorry. It's okay. It's okay. Oh my goodness. So, like I told you guys before, the pastor is already here because I already told her this thing before now. I just wanted her to explain to you people so that people understand the reason why we are here. So, pastor, please, can you come? So, madam, it's okay, eh? I beg, no just look her like this. So, now she deliver person wey I see. Since then, I come collect her number. So, pastor, please, can you just move closer? Thank you. You know, Good afternoon. Welcome. Like I explained to you before now, so now the woman be this. She has already explained everything to me. Okay. So you mean your daughter is sleeping on Yes, on the streets? Building, the streets and dustbin. Day and night, under rain, under sun. Pastor, please help me. I beg, help me, help my daughter. Don't worry. So that my Everything is daughter going can to be free. okay. Please. Everything is going to be all right. So you told me that you've already prayed about the matter and the situation. I've already prayed. As you told me, as you explained everything, I prayed. And the Spirit led me to go and meet your daughter. He said we should go and meet her. Okay. So do you know where she is? Yes, I can locate the place. Can locate where she is now. So, madam, you know the place, abi? So, pastor, I say we should go and see the daughter for herself. Yes. We can't do anything here. We need to see her. We need to see her. Okay, so guys, you've heard everything from the pastor and the momsy. So let's just go. Camera, oh yeah, mo dey go. Momsy, oh yeah, na to enter car, mo go. So please, guys, don't forget to share this video. Thank you so much for the support so far. I really appreciate. This is the place. Yes, sir. Yes, sister, beg me. Where is she? Momsy, careful. You sure say na here she dey, na here she dey stay? Then she must be inside now. Where is she, mommy? Where is she? Nobody is here now. Momsy, wait. So this, all these things for here. See, see her Lord. See her Lord. See my daughter, Lord. See, imagine. See, come where my daughter dey drink water. See, come where my daughter dey drink water. Ah, Momsy, they see her, they use this cup. You don't see her before. You... Jesus. She go, she don tell you, she go dey dustbin. She go dey the dustbin. Yes. So where the dustbin dey now? Follow me, eh. Sister, abeg follow me. Ah. Jesus. Jesus. What is that? See her. See her. See my daughter. See my daughter. See my daughter. See Auntie, she dey do always o. Auntie, she dey do always o. Hey. Momsy, how do we get this girl? Don't go close to her now. Don't go close to her. Lord of Jesus. Mommy, who is Esther? Who is Esther? She's my first daughter. Ha, bala shaka tele de bratosa. You need to call her now. Eh. Now, But she now, dey now. Busy o. Anything you have to do, just tell her anything. She needs to come here now. It's Mom, see, she's busy doing what? Okay, she dey sell. She dey shop. She get shop. Big shop. She get shop. She dey sell, yes. Sister, you are saying we should call our elder sister. Yes. What did our elder sister get to do with this business now? You need to call her. If you want this girl to be delivered, you need to call her elder sister. Okay, I will call her. I will call her. Blood of Jesus. Jesus, how do we? Hey! You need to call her now. For this girl to be delivered, call her now. Mom, go and get your phone. Get your bag. Blood of Jesus. What I am seeing, what I am seeing, that girl, we need to call her. Wait, Pastor, are you seeing anything that concerns Esther? She has a hand in this matter. Jesus. She has a hand in this matter. We need to call her. She needs to be here for this girl to be delivered. We need to even find something to chain her, like tie her down. Pastor, do you think it's wise for us to tell the mother? Eh? Let she be here. She needs to be here first before we do anything. She needs to be here. Oh my God. She needs to be here. We need to find way and tie this girl down. Like this? We cannot do anything now. No, this is not possible. We cannot tie this girl like this. Mom, see, you don call her. Try. Abeg. How we wan carry tie this girl? We don't have anybody. But Pastor, how is it possible now for us to tie this girl? We need to look for a way. See, we cannot even get close. We need to look for a way. See, look at this girl. We can't do anything like this. We need to look for a way. We need to tie. Please call Esther now. Call her now. Okay. Good. It is well. Mom, see, how? Mom, see, please come. Mom, see, now you go know this area pass us. Mom, see, abeg come. Mom, see, come. Mom, see. Ah. Don't cry, don't cry. She will be healed. Just call Esther. Let she be here. Mom, see, how are we going to bond with this girl now? Eh? Make I try. I will try. Go last. Mom, see, you cannot try anything. I'm telling you. Mom, see, you no go fit try. Come back, let's go. My daughter, my daughter, my daughter. I no dey go back again. Mom, see, come back now. Mom, see, Mom, see, Mom, see, no go back again. Mom, see, please. Mom, see, Mom, see, this is not ordinary. Don't go back. She said we should look for people to bond with the girl. Let us just look a way to tie her. Wait, Mom, see, abeg. Mom, see, abeg. This is It's okay. This is not ordinary. Abeg, don't endanger yourself.